masa jak poh. Nyoe na berarti dukung. Silakan, cuba, silakan. Nyan keuh cara-cara untuk neubungkam bèk jeuet neupeugah haba nah. Ha, ka neupoh, ka neunyoe neujih. Nyan tingkat biasa nyan ban. Dan lanjut ju keu Syeki nyan ban. Teunama nyang neupeugah keupeuntengan keu bansa, lam bèk meupeugah beulah bansa. Silakan lanjut. Nyan ban. Geutanyoe kan leubeh mulia. Silakan, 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 silakan. Leubeh mulia udép jeuet keu peumbangkang keutimbang udép jeuet keu ureueng meulhèe nah. Leubeh mulia udép jeuet keu peumbangkang keutimbang jeuet keu ureueng meulhèe. Seubeutôi jih kan tapeugah keu gobnyan nyan kan uroe nyoe kan untuk gobnyan cit. Kan seubeutôi jih kan keu beungèh. Syeki geuba nyang bertentangan dengan MOU beulakang nyang likot. Hana soe dukung. Lôn peureuh padé, deungoe, lôn peureuh padé pajan neujak. Na meudua droe treuk nyoe lagèe-lagèe meunoe kan gèt brat malèe malém. Sayang dikeue malém ban. Di droe ka kuteungoh meujuang. Kenapa? Ureueng nyang mandat dengan MOU bak bagian dua keuh. Nyan nilai piala dayang. Gam nyoe seupôt. Ngat meuho arah, meuho balek, ka teupeubeuet. Meunyoe beuhe geukheun, ilôn han kutem peubuet lé Aceh Merdeka. Ka kaya, ku ka jaya lam peumeurintah, ka jeuet keu gubernur dan ka jeuet keu wakil gubernur. Meulai 'et uroe nyoe, nyoe pat SK, cok aju keu kah, ilôn keuneuk duek-duek keudroe keu pasé, atawa pih keuneuk jak-jak u luwa. Ah, ban. Nyoe ka nyan asai na masalah PA, gantoe panglima. Asai na masalah PA, gantoe DPW. Nyan nyang jeuet perbaiki nyang rusak nyoe hana lam pemikiran ka nyan. Kiban ka masyarakat hai tueng teulé, han tajeuet meutreun pilé, ka jikheun barang kapu, lam konflik ipeuseulamat, óh lheueh peuseulamat geutanyoe ibu-ibu intat breueh, óh woe ka tadeungoe jeuet keu manyét ureueng nyan. Glé ka abéh itot, rumoh ka abéh itot, geutueng ka geutanyoe. Peue pasai ureueng tinggai gak cop keureutah nyan han geutem, nyoe mangkang geutanyoe ka budok, ka gadôh akai. Ya. Karena meunoe kan, lôn yakin, meuseu hana campur tangan rakyat. Su, hana beureukat sagai. Peue soe nyang keuneuk keroyok lôn? Abéh hana beureukat su, tamado tapi lagèe nyan meuhaba. Payah soe nyang keuneuk keroyok lôn? Meunoe bak cut bang, nyang beda emosi lé. Jadi hana tajak kupi. Maksud lôn, meunyoe hana idukung droeneuh, ka iba masa jak poh. Nyoe peue na berarti idukung. Silakan, cut bang, silakan. Nyan keuh cara-cara untuk neubungkam bèk jeuet neupeugah haba nah. Ha, ka neupoh, ka neunyoe neujih. Nyan tingkat biasa nyan ban. Dan lanjut ju keu Syeki nyan ban. Teunama nyang neupeugah keupeuntengan keu bansa, lam bèk meupeugah beulah bansa. Silakan lanjut. Nyan ban. Geutanyoe kan leubeh mulia. Silakan, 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 silakan. Leubeh mulia udép jeuet keu peumbangkang keutimbang udép jeuet keu ureueng meulhèe nah. Leubeh mulia udép jeuet keu peumbangkang keutimbang jeuet keu ureueng meulhèe. Seubeutôi jih kan tapeugah keu gobnyan nyan kan uroe nyoe kan untuk gobnyan cit. Kan seubeutôi jih kan keu beungèh teuh. Jadi kan sama lagèe idéh awak nyoe Jawa cit, bak DPR kan gonggong-gonggong, idéh bak Marina idéh gusuk-gusuk boh keudroe. Ya, karaoke sama-sama geuraju inong sapo-sapo cit. Sama. Pak Zaki, beda, peugah aju Pak Zaki, hai, kami kesempatan, dan peugah aju. Meunoe, Abu Salam kan. Nyoe istilah jih kan, Bèk lé, hai, bèk lé, bèk lé, hai. Batiar, Batiar. Cerita nyang bak Amal lé, bak Balong, bak Amal tayang lé sigoe. Oh, jeuet. Ah, tayang bak Amal lé sigoe. Nggak kudeungoe itu. Tayang ju poin peureulèe tayang bak Amal ju. Kan, meunyoe bak Amal si ka saboh pemikiran, nyoe bak droeneuh. Saboh pemikiran, saboh kubu. Jadi peugah lé beutôi. Kiban saboh kubu lom kalau maté teuh. Ya, kiban Abu Salam neupeugah saboh kubu. Bah, putra kubu kamoe, kamoe hana mana, bèk salah. Kamoe hana mak timang sidroe ureueng, na mak dukung jauh lom, jauh lom. Nyan sit lom sidroe, jauh, jauh. Ka meunoe, jih sesaat nyang droeneuh peugah kadang-kadang hana sepemikiran ngon kamoe, bèk na tudoh lom saboh kubu. Abang, jadi meunoe Aceh nyoe ka tawa droe, na tanyoe mandum, bèk salah. Bang Ma, jinoe lé. Dari bunoe ilôn hana kubantah dak wayang peugah saboh. Ha? Ku nyang peugah, peugah aju. Ilai tanyong ku, kujaweueb. Putra nyang jeuet. Meunoe. Salah. Jadi, peugah aju. Meunoe Abu Salam. Pakon droeneuh tanyong bak droeneuh sabe kan? Karena nyang phon droeneuh ketua Komite Peralihan Aceh luwa nanggroe kan? Nyang keudua, droeneuh jeuet neusah lah bak punyueng sidroe-droe ureueng nyang memang mantong dianggap singa lah di Aceh. Jadi, seumemang taneuk grak masa kali nyoe, lôn yakin that-that persoalan Aceh nyang nyoe, instrumen merdeka pinah sampéng lé siat. Nyoe tapeugah dalam konteks damé di Aceh kan. Nyoe Aceh memang ka carôt meurôt keuadaan sit ka lagèe nyoe sit, ka sabe-sabe tapeugah kan. Tapi nyoe kiban cara watèe taék bak Komal, bèk lé tapeugah permasalahan nyang ka u likot. Nyoe solusi jih kiban ukeue. Peu kheueh ka layak takerahkan people power untuk mendukung menyelesaikan persoalan Aceh nyoe? Ya, meuseu memang layak, aci lé droeneuh nyang na seunambong jaroe lah takheun. Jeuet neusah bak punyueng singa nyan kadang. Nyoe bèk neuhalang kali nyoe, kiban cara tadukung ureueng nyoe, kiban. Bèk sampai enteuk na saboh keulompok enteuk, lagèe geugrak lé Syeki, enteuk troh ureueng laén lom ka dihadang kan, ka dipeuyö, meunan lah beusaboh peumahaman. Lôn rasa, apabila meuseu memang ureueng droeneuh lam nanggroe ka seupaham dan seupeumikiran deungon ureueng nyang keuneuk grak people power nyoe, lôn rasa Aceh nyoe seuleusai masalah nyoe. Ya, kenapa ka saboh kheun teuh tanyoe? Meunan sementara, Abu Salam. Ah, habéh. Lanjut. Ka. Berarti bunoe, semenjak people power nyang dilakukan lé Bang Syeki, pajan na uroe meukaleueng, pajan na uroe geupeuteubiet statement lé Mualem, hai Teungku Syeki. Bèk, bèk. Meunyoe reunut u likot lom, Syeki hana geuba dalam konteks MoU. Syeki geuba nyang bertentangan dengan MoU beurangkapeue nyang u likot. Hana soe dukung. Lôn peubreuk padé deungon lôn peubreuk padé pajan neujak. Lôn peubreuk padé. Meunyoe na meudua droe treuk nyoe lagèe-lagèe meunoe kan geuh bra malém, malém. Sayang deungon malém, Bang. Di droe ka kuteungoh meunyoe ilèe. Ka kuteungoh ilèe. Bang, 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 meunoe. Mungken kan ureueng le deungoe su droeneuh. Hana beda deungon su lôn, bèk salah droeneuh. Nyoe uroe nyoe ka tapeugah. Gobnyan ka geutanyong. Peue neutanyong droe meunoe? Bahon tanyong sigoe teuk nyang kujaweueb. Ukeue likot. Ukeue, ukeue. Maka jih lôn peugah, berarti ukeue bismillah laju droeneuh, u likot hana teujadi sapeue-sapeue, ukeue bismillah peue keuneuk peugah lom. Lagèe lôn sampaikan saat nyoe, posisi lah, kan? Kan solusi, ya, Bu. Meunyoe nyan solusi, ha, ka jalan-jalan. Meunyoe, oh, hana panyang, keuneuk ék droeneuh. Ha, nyan pane deh. Bunoe geutanyoe pun Bunoe, Pak Syeki, buka mic Syeki, teudeungoe laén. Mak Cik parah dah Syeki dah. Syeki, nah, solusi. Ha, Cik bicara, Cik parah dah Syeki. Implementasi. Nyoe tapeugah solusi, sabe. Domi, domi, betul, domi, domi, betul. Ah, nyoe tapeugah solusi sabe. Jadi solusi ukeue adalah, nyoe kan hana lé tapeugah nyang likot. Solusi ukeue adalah, jih na lhèe boh keukuatan harôh taaplikasikan keu tapeusaboh. Nyan geutanyoe akan disegan dan akan dihargai oleh Indonesia lom. Peue instrumen nyang lhèe boh nyan? Sabe lôn peugah. Luwa nanggroe cok tongkat estafet peugöt lagèe peue nyang wali peugöt. Nyan saboh keukuatan, peunteng that nyan. Peugöt diplomat luwa nanggroe lagèe droe Teungku Abu Salam luwa nanggroe. Peugöt diplomat baik deungon Australia pun nanggroe laén, nyan beuna saboh dialog-dialog formal keu. Nyan saboh keukuatan beuna. Hana peulom peuluah, meukalu peugah saboh keukuatan nyan berarti na neuduek-neuduek sampoe miyueb. Nyang saboh. Nyang keudua, geutanyoe inoe nyang raya that na momen jih na di dalam nanggroe. Di sinan na pemerintahan Aceh nyang ka berbeda deungon provinsi laén, nyang ka beda. Maka taulang, barô bak bahasa ka sepakat geutanyoe mandum. Nyang droeneuh mandum-mandum ureueng nyang kemudian komplain dan ancam nyan na di dalam Komal mandum. Termasuk Apang Atuk, Zia, mandum lah. ABWD, mandum. Jadi, meunyoe ka lôn kheun mandum, neuintrospeksi soe-soe na lam Komal seulama nyoe nyang sepakat tadukung partai lokal. Nyan introspeksi. Kemudian, ka selesai babak nyan. Dan reuncana geutanyoe keuneuk teruskan keu babak keudua. Tapiléhlah sidroe sosok gubunur ukeue. Di sinan sigohlom troh tapiléh keunan, teuntèe geutanyoe takritik, tabi masukan, tabi ide dan gagasan. Kan tiba-tiba ka meuraung-raung i luwa. Nyang kon saboh ka meuraung-raung i luwa. Seubeutôi jih, Sinoe keukuatan nyang sangat penting nakeuh bak Panglima GAM, yaitu uroe nyoe Muzakir Manaf jajaran. Dan nyang rayeuk that keukuatan nyoe nakeuh bak peutinggi GAM, Malik Mahmud dan jajaran. Jadi ureuëng nyoe keuh, nyoe kan masukan. The right man and the right place. Berarti peuduek bak teumpat nyang sesuai dengan fungsinya. Teuntra berarti peukuat teuntra. Malik Mahmud peukong diplomat, diplomat nyang na hubungan dengan diplomat. Nyan beuna ukeue, nyoe ukeue bicara ukeue. Jadi ketika tapiléh karakter peumimpin nyang beutôi-beutôi seutingkat gubernur nyoe beujeuet keu peumimpin, bék lé jeuet keu peujabat, nyan geukheun geutanyoe tabi masukan nyang ukeue, bék nyang likot. Ketika ka terlahirkan peumimpin dan ka saboh paket ngon DPRA, apabila ternyata hana cit dijalankan lagée harapan, harapan bansa, keadilan, kemakmuran, harapan bansa, merdeka, grade yue ateueh, bék lé treun. Ternyata bék tapeugah treun laju. Jadi ketika ka treun laju takalon lam sithon dua thon, maka geutanyoe harôh cok sikap people power. Berarti soe salah inan? Ternyata salah Indonesia. Nyan duek peumimpin nyang beutôi-beutôi peumimpin han ék dijalankan, maka peumimpin harôh sampaikan bak rakyat. Nyoe hai rakyat, hai bansa, lôn ka lôn ék. Ternyata watée lôn ék di dalam sistem nyan han jalan. Di Indonesia tetap geutanyoe jegat, na Pangdam, na Polda, diancam meunoe, diancam meudéh. Maka Malik Mahmud sebagai penanggung jawaban perdamaian harôh geupeuteubiet suara-suara nyang kira-kira na perlawanan dengan Indonesia. Artinya perlawanan antara lain dengan people power. Maka lôn peugah baru bergerak people power nyoe ketika panglima nyang serukan. Baik nyang panglima GAM sampai wilayah dan sagoe dan tentera. Nyoe tapeugah na tentera mantong 30 ribée. Pat tentera 30 ribée nyoe? Ketika memang hana dijalankan lagée amanah MoU Helsinki, maka geutanyoe jeuet tagerakkan people power, karena hana lé tentera, hana lé beudé. Makna jih tentera ka ipeugöt jeuet keu rakyat. Ka jeuet keu tamong lam rakyat keuh. Ha, maka oleh sebab nyan, nyan keuh solusi nyang harôh tamainkan. Maka babak keudua tasepakat bak tim independen lagée baroe, semoga geutanyoe beumeulahirkan sosok peumimpin nyang beuhe lam geunoe. Meunyoe memang kamai anggaplah Muzakir Manaf siap, berarti peuteubiet gobnyan panglima jok keu gob ilée. Jok panglima, semoga beuna keukuatan tentera ukeue. Nyoe nyang peureulée tasampaikan lé sabe. Jadi lôn kira lagée nyan keuh meunyoe lôn peugah bak LC cit meujeuem-jeuem lôn peugah, ata nyoe cit lôn peugah. Ha, jadi lôn kira meunyoe na lhée boh keukuatan nyoe ka sinergi, nyan Indonesia payah iteubiet dari Aceh tanpa itu tamuprang. Karena ketika sistem ka tamat keudroe, pemerintahan lagée pemerintah Aceh lagée lam UUPA ka ék tajalankan. Nyan lôn kira Indonesia payah teubiet. Karena tiep thon awaknyan rugoe, rugoe 12 triliun. Sedangkan hasil bumoe, geutanyoe ka beda perhitungan, 70-30. Awaknyan 30 dan 70. Nyang sinan mantong awaknyan hana payah prang. Nyoe keuh peureulée beuna seupahaman luwa dan dalam, beusinergi lôn peugah. Bék bacut-bacut sambong jaroe Indonesia, bacut-bacut kafé lam jakrong. Nyoe bék lé na kata-kata nyan. Geutanyoe beusinergi, beukompak sigoe kali nyoe. Ukeue nyang ka-ka tu. Lagée nyan nyang jeuet lôn sampaikan. Meunyoe lôn peugah luwah that lom. Göt, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adalah dalam inti jih kan uroe nyoe mandum peureulée keu göt. Ureuëng peureulée kan. Jalan satu-satu uroe nyoe tapeubuet. Tapeubuet, tapeubuet, tapeulaku. Bék tapeugah. Nyoe tapeugah mantong hai jak buet. Beuneupatéh kée. Uroe nyoe buktikan, nyatakan nyang peue nyang taneuk peugah, nyang ka tapeugah nyoe peubuet. Bék tapeugah mantong, buet hana. Kon cit. Nyan ban. Teungku Bakhtiar pu, Bah Fanas pu, Fanazar pu. Bukhtanazar. Oh, Bukhtanazar. Ilôn Bukhtanazar, karab bandum ureuëng lam TikTok nyoe, ka lheueh kumeureumpok. Kumeureumpok dari Australia, Australia kuwoe. Kumeureumpok. Saboh komando kumeureumpok. Teungku Syaki u Jakarta kumeureumpok. Bang Akmal Malaysia kumeureumpok. Bang Atok u Aceh kumeureumpok. Jadi kan, kalau kumeureumpok mandum, hana kupeugah-peugah, tapi até meureumpok ya segera jép kupi. Hana lé lagèe lam TikTok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, betul. Oh, jelaskan droeneuh, droeneuh jeuet peugah haba, keu hanjeuet peugah haba. Ka meunan. Nyang peureulèe tanyong lé nyoe bak Abu Salam, Abu tanyong. Along lom. Angka. Bak nyang lé uroe nyoe, nyoe kutanyong nyang konteks MoU lah, bèk likot MoU. Dalam konteks MoU, GAM di Aceh soe po? Nyan ilèe neujaweueb. Kiban? GAM di Aceh soe po? Soe po? Hai, GAM soe po GAM? Bansa Aceh po GAM? Kan. Oh, kon? Kon. Berarti salah lôn. Ha. Uroe nyoe meunyoe surat pernyataan untuk bak mita péng, untuk bak mita jabatan, untuk bak neupeuék ureueng keu bupati, keu DPR, keu itu, nyan dua geumat. Mualem ngon Abu Toto, ngon wali nanggroe. Cuma geukait-kaitkan mantong atai bak uroe ha peureulèe, nyoe ata geutanyoe, ata saban-saban, darah saban-saban taru, saban-saban peudeh. Oh ka meunang, nyoe ata kamoe. Dewa droe meusilop bèk deuh. Nyoe peuglah ilèe. Ngaji ata peugöt. Uroe nyoe, tanyoe cukôp hayeue talangue, cukôp hayeue taboh jaréng, tamuboh jaréng jeuet, taboh jaréng jeuet, keumeudoe bak gobnyan. Oh, taneuk boh jaréng geuba, taneuk boh jaréng rot wie, geugöt keumeudoe uneuen. Oh, taneuk boh paih eungkôt rot uneuen, geugöt wie. Jadi, cit tanyong bak ureueng nyoe, geutem peubuet dan geutem peugöt. Karena peue? Uroe nyoe mandat lheueh MoU bak gobnyan dua geuh. Nyan ilèe bak tanyong. GAM nyoe soe po? Ngat meuho arah, meuho balek, ka teupeue buet. Meunyoe beuhe geukheun, ilôn han kutem peubuet lé Aceh Merdeka. Ka kaya, ku ka jaya lam peumeurintah, ka jeuet keu gubernur dan ka jeuet keu wakil gubernur. Meulai 'oh uroe nyoe, nyoe pat SK cok aju keu kah, ilôn keuneuk duek-duek keudroe i Pasè, atawa pih keuneuk jak-jak u luwa nanggroe. Bah keunoe. Taduek rapat sabe keudroe-droe, tajok, peue iman i Suma, peue kuman ilôn, peue kuman i Syeki, peue kuman di ureueng nyoe. Baru tapeujak keunoe. Nyan ban, bèk lagèe toh keuntôt lam jakrong, hana peue-peue. Atai peureulèe dipeugah lé jakrong, mubèe lé, mubèe lé. Siuroe hana mubèe keuntôt. Ah, ban pangkat toh langèn laju. Hana kukoh lé, bèk lé tak bèe keuntôt, bèk lé kukoh lé. Iroe ngon komandan GAM cit. Ya, beutôi. Kon lé komandan GAM ngon nyang dua droe. Nyang bak waroe nyoe. Neudeungoe aku peugah. Sampai lé nyan jaweueb, along ka jaweueb droe, droe jaweueb along inoe. Lé komandan GAM nyang bubuet. Meunyoe lé ngon komandan GAM jak keudeh ramé-ramé, bèk oh-oh inoe. Kan, nyan ka lheueh kupeugah contoh bunoe lagèe jak bak bot. 30 lam bot. Nyang mat keumudoe sidroe, 29 laén aneuk buah. Peubalek bak bot jeuet beuramé. Meunyoe dua droe bak bot, beutôi bak bot. Ureueng nyan, ureueng nyoe nyang peureulèe, ureueng nyoe beusadar. Mampu keu geuba bot nyoe, nyoe trép ka sekian pun han. Geubi peunyataan. Sabab uroe nyoe meunoe, nyoe meunoe rintak ata nyoe. Ah, apabila han geubi. Ah, ban. Nyoe ka nyan asai na masalah PA, gantoe panglima. Asai na masalah PA, gantoe DPW. Nyan nyang jeuet perbaiki nyang rusak nyoe hana lam pemikiran ka nyan. Kiban ka masyarakat hai tueng teulé, han tajeuet meutreun pilé, ka jikheun barang gapu, lam konflik jipeuseulamat, oh lheueh peuseulamat geutanyoe ibu-ibu intat breueh, oh woe ka tadeungoe jeuet keu manyèt ureueng nyan. Glé ka abéh itot, rumoh ka abéh itot, geutueng ngon geutanyoe. Peue pasai ureueng tinggai gak cop keureutah nyan han geutem, nyoe memang kan geutanyoe ka budok, ka gadoh akai. Nyoe lé pih peuubat bak ureueng nyoe dua geuh. Geutem mengaku ata nyan. Bèk ya mat-mat ureueng surat wali nanggroe meutoh peurintah lôn woe Libya, nyan Mualem, meutoh na geuboh nan Libya, nan nyan hapus. Mualem ka lagèe nyang geupeurunai wali. Mualem geuwoe keunoe geupimpén teuntra droe, geupimpén nyoe, geupimpén jéh. Nan jak meulaya aneuk kiban, keumeunang Fauzi. Aki keu rab putôh. Ah, ban. Oh, rab putôh aki. Aku meunan Fauzi sakét lagi deh. Aki. Pane na barosa aku woe balik kujok péng mantong 50 ringgit. Bah na sakét kita jak kem-kem pih rukok. Kiban peugah abang dong, Malaya nyan kan. Utoh ék saboh tanker lam sibuleuen nyan depu droe. Ah, ilong, ilong. Na 20 ke aku duk buleuen nyoe depu droe. Ah, ilong iba blang kalau kudu ngan jin telepon ngan nyan barosa baru dua. Pajan, pajan itu. Ilong, ilong barosa balik kudu mantong. Lhèe uroe ngon likot. Nyan meunyoe tiep uroe nyan bak Yek Li pam lé, bak Yek Li pam lé 50. Hana sakét, geujak sidiga mantong. Aki ka luka keunong gula, ka trép ka. Ubé, ubé dah peugah gobnyan. Gobnyan ka idéh. Kok buku dah nyan. Ya, nyoe peugah, Ka. Nyoe meunyoe memang hai, inoe nyoe kupeugah laju sejarah bacut. Uroe nyoe meunyoe deuh ka kalon, ureuëng Aceh Merdeka nyang woe-woe nyang lheueh mumat jaroe ngon wali, nyang jak bak peurontok na inoe, nyang jak bak buet meuneng na inoe. Bang Ding Kapla kiban keu ka udeb. Boleh, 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 boleh. Alhamdulillah, ya Allah, amin. Nyang kheun keu lôn. Silakan. Ka. Jadi nyoe nyang peureulée bèk geupeurbaiki. Kon arti kata neupeumerdeka nanggroe ju sidroe-droe. Gasée kon. Uroe nyoe Mualem deungon keuadaan jabatan meunoe, Abu Doktor mantong na, wali nanggroe mantong Malik Mahmud mantong sehat gohlom pikun, geupeumerdeka ilée ngon geuyang-yang Tripoli nyang umu biôh-biôh sapo teuk nyang ka tuha nyang ka laén. Peumerdeka nyan lé bacut. Peumerdeka nyan lé bacut, baru dan oh peugah nyang laén. Ha. Nyoe jujur, nyoe pertanyaan lôn bi keu droen jinoe, Bang Malek. Ka. Semenjak damé 18 thon, nyoe jujur ju, padum boh moto ka neubloe? Moto bu. Moto, ho neupeu moto jeuet? Nyoe lakée meu'ah pertanyaan lôn. Ka neubloe moto semenjak damé nyoe dari hasil nanggroe? Ya, dua boh moto. Dua boh. Dumna na lampôh sawét ka? Ha? Oh, pane na lampôh sawét, lampôh sawét glah-glah untuk tajok lhèe hektar sampai rumoh mak inan untuk keu biaya aneuk miet jak sikula. Berarti hasil perang na lah bacut ka, ka meunan? Ha? Beutôi? Ka, ha, tanyong mantong. Aja, balum peugah. Lôn Bang Alex, kan, lôn peugah aju. Semenjak lôn gabong dalam hal nyoe, sampoe uroe nyoe Bang Alex, hanya Allah nyang teupeue, meusiribèe péng hana lôn. Dari BRA lôn tulak sabab nyan kon hak lôn. Nyang ka neujok ulôn ka jok inong janda ka buat. Jadi, selama nyoe lôn jak deungon karena Allah, lôn jak meurawon man saboh Aceh. Ha? Sampai troh Jakarta ku meurawon. Ha? Jakarta, u Malaya, u Aceh, dong ho ku meurawon. Hantom kucerita masalah péng keujeuet, karena lôn ikhlas kupeugah buet. Ka beutôi. Jadi, teungoh lôn pelajari Bang Alex, bila memang hanjeuet lôn bloh lé keunan, ternyata memang duroe ka meurangkeum hanjeuet peuglah lé, kucok sikap. Tapi uroe nyoe, nyoe lôn kalon rumoh brok nyan, rumoh nyan seubeunajih lagak that mantong. Cuma geutanyoe ka boco, makin taboco laju, inoe nyang masalah. Jadi rumoh nyang boco nyan kiban cara Bang Alex tatempé beugöt, tacét lom beugöt, nyoe kan tajaga beugöt, taduek saban-saban, beujeuet rumoh peulindong geutanyoe lom. Sapoe rumoh. Dua Aceh. Sapoe rumoh. Nyan sapoe rumoh. Rumoh tanyoe. Kan, rumoh ureueng nyoe dua geuh. Geupeulewat bupati dua geuh, geupeulewat gubernur dua geuh, geucok péng bak PSI dua geuh, geucok péng bak partai distribusi dua geuh, hana geubagi mandum. Lam lé geukheun sitron duknoe geucok péng bak partai Aceh. Duknoe bèk peutreun. Meunoe Bang Alex, meunyoe neupeugah bak lôn, ilôn hana kutong jaweueb. Kenapa? Lôn ubah geuh meunoe. Droeneuh ka lheueh na moto dua boh, tanoh ka na, lampôh sawét ka na, rumoh ka na. Lôn ngon Bang Syaki sapeue tan na dan hana kuprotes nyan. Kuak peubuet deungon Allah. Jadi bèk bak lôn neujurhat, neujurhat keudeh langsung bak ureueng nyang ka na. Ai kan, maksud jih meunoe, nyang keuneuk peugah lôn kan protes. Jadi cerita jih, nyoe ata neutanyong meunoe ka na buleupot nyoe kan ada bagi. Dan kan ada geujok. Ilôn adék ku lapan, mak janda. Meunyoe memang han ku useuha, nyoe adék meutuah ureueng mandum. Aneuk bak pesantren. Memang aneuk lôn mah hana nijak meuhana ku useuha. Geuentar, ureueng meunyoe untuk geuentar geujok lé sagoe, ureueng cit hana. Ka nyang peurayang na peue hana? Na peue? Na ka boh inah ka dari hasil perjuangan droeneuh awai? Kan hasil dari perjuangan, hasil damé keunoe mita keudroe. Meunyoe ata itunyok lé sagoe lé panglima hana. Keunoe mita keudroe. Meunyoe ata itunyok lé sagoe lé panglima hana. Malah caleg jeuet droe PA. Kiban bak umat nyang kupeugah baroe nyoe. Sabab meunoe meunyoe bak lôn, meunyoe cocok tanyong, lôn tanyong ata ukeue. Kiban cara tadukung, peue tadukung Bang Syaki. Ai ka beutôi. Ai ka beutôi. Wat ureueng geubeulanja keuneuk jak u laôt. Watèe ureueng geubeulanja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyan peue ka paham mandua keu. Nyan di bansa pengkhianat peue peugah bang, pat péng perjuangan bang Gabdo, bang keumpeng kèe ngon Gabdo. Perjuangan keu peugah ilôn. Bah perjuangan, peue gata nyang bah pribadi. Meunyoe gata nyang ureueng nyang bloe, beudôh gata nyang bak Malik Mahmud putra kai bloe jih idéh nyang jai. Beudôh gata nyang bak Malik, beudôh gata nyang jadi hana pat teumanyong ban. Inoe bang, keudéh beudôh gata nyang. Meunyoe ka na selidiki nyang ban péng bangsa. Bèk hana meupat tanyong ban. Nyang kaya tanyong bak lôn, mana meurupu lôn. Ya, iji putra, iji nyan, bansa pengkhianat, iji nan akun nyan bansa pengkhianat. Meupéng dewan di hana bayeue sineuk lom. Pat péng mai blong péng nanggroe dum, pui peugah. Meunyoe keunak tanyong péng-péng nyang bang péng nanggroe, beudôh tanyong bak Malik Mahmud keudeh. Beudôh tanyong bak Doktor Jaini, beudôh tanyong bak Malim, ho-ho péng bansa. Kon, deungoe lé Polem. Deungoe bacut Polem. Nyoe nyang suruh lôn peugah, karena nyoe panglima komando di luwa. Iji berpihak keunan toh, keunan ilôn meusilop mandum. Kutanyong bak jih kon ilôn kupeugah nyan péng nanggroe. Hana kupeugah ilôn péng nanggroe, hana meusineuk. Ilôn hana péng nanggroe, bak lôn meusiribèe pih kupeugah bak Abu Salam. Ci jaweueb nyoe Abu Salam. Wah, péng nanggroe kan na ka duek geupang sagoe, na ka duek geupang daerah, na ka duek Hana teupeu ilôn. Nyang kujaweueb. Meuhana pat péng nanggroe, ka ék dewan péng kèe. Hai, Polem neudeungoe ilèe, neudeungoe bak ureueng nyoe, bak ilôn hana péng sagoe, bak lôn péng nanggroe meusineuk. Lam lheueh damé nyoe, hana panglima meusilop, hanjeuet deuh sapeue. Nyan kujaweueb tanyoe bak Abu Salam. Kuyue tanyong péng nanggroe, bak ureueng nyoe dua geuh. Hai, bèk lé ka peucukôp péng nanggroe, pat péng nanggroe teuma hana teu'oh rasa pih. Gadoh ka peugah haba péng nanggroe nyoe, péng nanggroe jih. Kah pih. Ka deungoe ma. Arti jih bunoe nyang keuneuk peugah ilôn. Program Aceh soe? Ci jak bak ureueng nyan lé peue ék soe, peue jeuet geupeugöt, peue geutem peugöt dan geutem meungaku. Hanjeuet geupeugöt geupakat ramé-ramé lagèe Syeki peugah bunoe. Ka hana mampu geubeuet jaroe, geuhôi geutanyoe. Meunyoe ka peugah keucewa, ka keucewa, ikei keucewa cit. Ikei bak soe keuneuk peugah, ikah bak soe keuneuk peugah. Ka balong. Oh, jeuet. Abu Salam jinoe bandum. Ha? Abu Salam jaweueb ju bandum. Ai kiban tanyong bak lôn. Nyoe kan kupeugah bunoe, meunyoe kutanyong, meunyoe tapeugah ata ukeue, peue ata likot, meunyoe ata likot kiban tanyong bak lôn. Awai droe ni. Nyoe meu'ah Abu Salam. Lam rum nyoe geutanyoe nyang na panglima hinoe droeneuh. Wajar lôn tanyong bak droeneuh. Hai, beutôi meunoe ibarat jiwa, walaupun lôn panglima ka lôn hana sajan rujan sabe. Uroe nyoe meunoe bèk salah, maka jih bèk salah culok kasek, bèk salah jok peurtanyaan keu gob. Seolah-olah peurtanyaan ka jih. Seubeutôi droe nyoe peurtanyaan nyan ka meusipak bola lam gon droe. Watèe na soe jaweueb peurtanyaan nyan. Jadi uroe nyoe meunyoe neuk berbicara teuntang bansa, peugah kiban cara. Pat nyang jeuet tapeugöt. Dan beubeuhe peugah watèe, oh, inoe salah, peugah bak ureueng nyan. Neusé droeneuh, droeneuh duek tang nyoe. Hamba nyan jeuet tapeuduek ureueng laén, soe neupiléh ureueng laén. Nyang meunan ju berbicara, hamba nyoe berbicara keu ureueng ramé. Bèk gadoh ngon pribadi, hamba. Ikei sama ku hamba, dibungkam lé putra kheun lé pengkhianat bansa na. Bèk meunan cit peugah haba beubeutôi nyang ban bèk gadoh ngon pribadi tapi. Ah, Abu Salam. Kan. Bansa, bang. Bèk peugah keu pribadi. Kan sependapat lôn peugah haba ngon Polem. Iban? Cit tanyong bak ureueng nyan. Peue mampu, peue geutem, peue geupeugah pernyataan nyan sagai. Nyan hana peugah haba bunoe. Deungoe lé. Lôn dari antara 25 droe plus lôn sidroe. Kami pertanyakan sidroe, berarti peh yang kami termasuk awak droeneuh. Nyang pernah yo nyan. 25 peue nyan, hana muphom lôn. Hai jinoe peugah panglima. Panglima di wilayah mantong na 25 ngon bandum. Ka meunan? Nyang wilayah plus lôn sidroe. Ha? Wilayah tu. Ada kalian panglima kan 25 droe bandum di Nyoe buku dah tuléh wali 17 boh. Nyoe wali Hasan Tiro tuléh 17. Nyan meunoe, nyan hak droeneuh peugah ata tuléh wali. Nyang kenyataan droeneuh bahwa KPDA nyan 25 droe. Oh, ya kan? Oh, jadi na kedua hal yang berbeda, hana masalah. Ata droeneuh peugah pih beutôi. Mungkin ata nyang ka jih pih ka teutuléh, kiban keuneuk peugah ilôn. Kan nyoe meunoe lakée ma. Nyoe tapeutupat nyang keukeliruan. Meunyoe dari lôn kuturi Aceh Merdeka sampai uroe nyoe, nyang na bak buku-buku di rumoh dumpeue, 17 boh wilayah di seluruh Aceh. Wilayah nyan 25 nyoe kan? Ha? Quran ngon hadis bukon? Kan nyan. Kan jauh dah Quran hadis bukon. Nyang hana taubah Quran ngon hadis, bang. Oh, meunan. Nyoe ata donya nyoe dumpeue taubah. Oh, meunan. Keramat 17, beumeusti nyoe hai that geulanteue hana syeuruga kon nyan. Alah. Meunan, neudeungoe lé aku peugah. Droeneuh baper jih peugah aku tanyong. Oh, baper. Nyang sejarah dasar Wali Hasan Tiro 17. Jinoe tanggai padum ka ureueng nyan meuteuk ka balek 25 lôn nyoe memang hana kuteupeu. Karena memang hana nyan, bèk salah. Ah, nyoe kupeuleumah, nyoe teungoh lé kupeuleumah awak Aceh Merdeka nyoe ban hi beuh. Awak Aceh Merdeka. Nah, bah. Nyang bamba roh nyoe. Lôn bak Zuma, meunyoe Zuma bak lôn lagèe dua, ka empat lôn. Oh, ka turi juga ulôn dum-dum. Jadi nyoe nyang meulée nyang lôn nyang kan keuneuk baper, kan keuneuk tanyong keuneuk pasal arti keuneuk pasal droe Abu Salam. Keujeuet droeneuh 'oh watèe kutanyong neupeugah. Nak meulée neujaweueb beujeulaih. Sigohlom Aceh nyoe damé, 17 boh geutuléh di Wali Hasan Tiro. Trok bak wali kan, peugantoe wali ka geupeugah 25 boh. Meunan neupeugah, jadi hana meujaweueb kan baper. Aman. Kan deungoe apa nyang buat lé, di dayang kron. Nyoe na keupeuleueh bang? Ilôn, hai, ilôn beumeutuwah ku karena meutuwah ku lôn nyoe memang nyang 25 boh wilayah nyoe hana kuteupeu. Padum boh ka ureueng hana kuteupeu. Karena peue? Ilôn lheueh damé keunoe lagèe peugah lé Polem. Meubak binéh, KPA hana teulibat. Bak binéh PA hana teulibat. Ha, siat phon-phon peudong PA, nyan ka plah aju nyoe ka hana lé ju. Sampai ureueng wajar hana kuteupeu. Mai kèe laju. Seulama damé nyoe beudôh kuwoe Aceh. Kutaroh. Arti kata ada kuda nyang bak droeneuh, kupeupleue kon. Jadi uroe nyoe ngat mupat. Ha, jadi uroe nyoe nyang po ureueng nyoe dua geuh. Po MoU, po dumpu, po ureueng GAM di Aceh antara dua Malik Mahmud dan Mualem. Peu keuh ék nak ho ka geuba dan kiban keuneuk ba. Meunyoe memang han ék geuhôi ureueng ramé-ramé. Geupeunyata ngon geuramé, rakyat ramé. Nyoe nyan memang peujuangan nyan ata rakyat geupeugah bak rakyat. Nyoe ka meukeunong geutah panah sikin, payah mita minyeuk ngon tapéh untuk tapeugleh. Geupeugah lagèe Jaki peugah bunoe, bèk sidroe-droe geuh. Ah, ban, padahai nyoe meunan. Ada saban-saban, ada ureueng ramé. Ha, jadi dia berbicara ureueng dalam konteks MoU lé, bèk peugah nyang laén. Ha, lagèe Jaki peugah, bak konteks MoU. Sabab lam konteks MoU nyoe dumpu jeuet peugah. Meunyoe tatem, meunyoe na niat tulus dumpu jeuet peugah. Demi Aceh. Nah, dia Abu Salam, dia kadang-kadang bagah ju baper. Nyang keu nyan kadang-kadang hana galak dia. Baper droeneuh dari Nyoe lé, droeneuh tanyong ilôn kupeugah haba ngon droeneuh, yub neukalon lé, meuribèe. Na baper lôn, slow keudroe ku. Ha kan? Ilôn ya teuk, awaknyan yub i tapping meukupong-kupong, hana baper ku. Nyan nyang baper soe cit peugah lé. Mantong teuseunyum deungon rapi lôn ya teuk. Ya beutôi. Itanyoe meunoe, nyang itanyoe meunoe, meunoe. Droeneuh kan peugah haba ngon lôn, seurang lôn nyoe. Ilôn droeneuh seurang lôn, ureueng laén seurang lôn, iyub seurang lôn, hana baper ureueng meunoe biôh pih. Ilôn kon seurang. Ilôn ureueng hana seurang, peue ka seurang droeneuh. Kon deungoe lé, deungoe lé. Nyoe kon seurang droeneuh. Ka teungoh kuteumanyong bak droeneuh, kan ka. Diyub itu ipak ka angkieng, ka angkieng lagèe asèe deuk, diyub krak guk, krak guk. Biasa mantong ilôn. Hana baper ku. Ilu. Aneuk, aneuk, yub. Kong Kem. Hah? Ilôn hanjeuet kong Kem, ilôn memang hanjeuet kong Kem. Yong Kem ju. Ya, ka paling tak gerang ke ka goblok. Jadi, Boleh, jadi. Jadi kan, malam nyoe pernah tapeugah. Hai, ilôn nyoe kulakèe meu'ah. Kan Bang Kudang tu kupeugah Syeki, ilôn nyoe memang dengan pendapat Syeki, pendapat Polem dan rakan empat tanah nazah oh nan pi panyang. Ike mangat baca ada ke walaupun nan hana lagak arti. Hai bangsa pengkhianat kan. Jadi nyoe memang sependapat ilôn. Lagèe Suma peugah dan pendapat. Jadi, ureueng nyoe bèk tapeugah mantong ngat tapeubuet. Jadi, di ureueng po GAM nyoe peue geupeubuet nyoe bak nyoe ureueng. Hai, Bang. Ha. Ilôn ka baper ureueng luwa, Abu neutrön keudeh yub, ngeri kai deping. Wai lôn bèk baper. Kutanyong bak droeneuh sikrek teuk. Kan kutanyong bak droeneuh sikrek teuk. Ha? Ha, kutanyong bak droeneuh sikrek teuk. Neujaweueb. Sikrek, sikrek kujaweueb kan? Ha. Lheueh geujok SK Panglima GAM Internasional keu droeneuh, peue geupeurintah Mualem nyang geupeubuet untuk GAM dari Aceh dan untuk Aceh? Ci jaweueb. Oh, ma, nyan nyang hanjeuet kujaweueb. Biru. Biru. Ha. Biru. Ha. Ka peugah haba. Ka lakèe nombor mantong, ka peugah haba. Oke. Nyan anak rumoh tangga, Bang. Sorry, Bang. Na hal-hal nyang jeuet kujaweueb, na hai nyang han jeuet kujaweueb. Kan nyang keu, nyoe nyang konteks MoU lé, nyang konteks MoU. Tidak ada bincang dengan saya. Di saat rumah tangga saya, saya tidak mau bincang pasal rumah tangga di dalam. Abu Salam. Abu Salam. Abu Salam. Maklum. Uroe nyoe masalah MoU bèk bak droeneuh tanyong, bak jih tatanyong. Ikei han ku. Aku DPR nyan, ikei ku DPR nyan keu rupa MoU. Karena ikei ku peunyata bak PA, berarti ikei meunang jih ku. Turunan dari undang-undang, MoU dipeugah pasca aleuh dipeugöt partai-partai, partai itu akan membuat kanun. Dan anda salah satu orang dalam partai, putra neubukik baroesa dalamnya. Hana peugah sapeue. Hana peugah sapeue, bak nyang maklum. Ilôn sabab watèe ku kampanye hana kupeugah sapeue. Meunyoe neupiléh ilôn neuharab Aceh merdeka bak lôn. Hana pertanyaan peugah sapeue. Nyang lôn tanyong, hai awak-awak bangai Yub, ka deungoe bah? Awak bangai Yub, asai-asai deuk Yub, nyang kheun keu lôn deungoe. Droeneuh neuduek inan awai, kali peugah dalam turunan MoU Helsinki akan dibuat partai, maka partai tersebut akan membuat kanun Aceh. Kanun Aceh nyang dipeugah lé droeneuh akan ditandatangan lé gubernur, maka disahkanlah itu. Putra nyan. Oke. Sigohlom lôn jeuet keu keunan, lôn 2019 akhé jeuet keunan. Sigohlom lôn tamong keunan, nyoe kanun ka lheueh peugöt, ka lheueh bahas trok bak bendera, sampai uroe nyoe tanggai ngon thon ka ipeugöt cooling down. Sampai baroesa mantong kuhé si Nur Jahri. Watèe nyang peudupat masa kah Nur Jahri. Ka peugah cerita-cerita Pelandok mantong hai kudeungoe lé Ibnu Haq malam ka dôh ka peugah nyang kon-kon tapi. Ai lôn itanyong lôn kujaweueb bak ma, itanyong kujaweueb. Ka meunoe mantong. Jadi, tapeugah haba laén dah Jaki, rara beungoh. Hai, ikei Noha ka geuraju mata luwa nyoe bak timang nyoe kamu rumoh keu jeuet woe lom. Ka jeuet, pat ngon luwa. Kira nikah ka menci, penjara kau. Balik, kira meunan tolong. Hai, Biru. Meureumpok. Kon Biru, ikah di na ka turi kep, na pernah kep kau main judi? Ka hana, hana, maksud jih na ka deungoe HP keudroe ka telepon soe mungkin. Oh, pajan aku telepon ureueng ke nyang pat lam rumoh. Oh, nggak, nyan, nyan, nyan. Nyan, nyan, nyan. Lam logika bacut. Kan, nyan, jroh cit kan? Balik. Jok HP bak saboh komando ngon Pak Damak ka bunoe ureueng nyoe ka geuteungab, Bang. Jok. Anak malée sabe peuet droe tok anak tu. Gob kana cit. Jok, jok, jok saboh komando. Ci peugah haba lé jok saboh komando. Son, ci peugah haba lé, Son. Ka, terima kasih. Ilôn puwoe bak inti teuntang Ceki nyang ka geubahas bunoe. Ilôn seupeundapat deungon Ceki nyang bahwa people power harus beugerak masyarakat di Banda Aceh teuntang peukara MoU nyoe. Dan hai peukara-peukara Aceh nyang gohlom teuleusai. Dan uroe nyoe saboh keundala bagi peunggerakan, kareuna uroe nyoe lôn kalon, pihak GAM atau KPA, uroe nyoe keukuatan di Aceh adalah na bak KPA. Jadi uroe nyoe apabila memang KPA nyoe bergabung dengan rakyat untuk bersama-sama menjelaskan perkara tentang hal nyoe nyang gohlom seuleusoe, lôn kira nyoe, musoh pun dikagumi. Tapi meunyoe cuma hanya na padum boh keulompok sagai, keulompok Ceki jak, hanya beudôh lôn, keulompok lôn pih jak lagèe baroesa. Jadi nyoe dianggap mantong ureueng Aceh dikira bangai. Cuma hanya berkelompok-kelompok di sinoe untuk berjalan. Nah, harapan daripada Ceki dan rakyat Aceh, uroe nyoe bersama-sama untuk peugöt peukara lagèe nyoe. Cuma ilôn meunoe Abu Salam. Bacut. Nyoe karena itengen droeneuh kon ci. Ya, bak meunan. Nyoe sama-sama tanyoe nyoe ureueng-ureueng di dalam keunan mandum-mandum cit. Cuma uroe nyoe tasampaikan kepada pemimpin geutanyoe, pemimpin Aceh. Kon bak gubernur, nyoe bak pemimpin droe di internal droe di lé geutanyoe. Contoh bak Mualem ataupun bak Malik Mahmud sebagai pemimpin ureueng Aceh uroe nyoe. Uroe nyoe Malik Mahmud na bertanggung jawab tentang perkara MoU Helsinki. Watèe nyan na lôn ya tanyong uroe nyan mungkin nyoe na geuteupeue, di ureueng-ureueng nyoe na padum-padum droe, na tajak ngon Mualimin Aceh masa nyan. Mungkin watèe tatanyong ata nyan han teupublikasi bak masyarakat. Le ureueng nyang hana tateupeue ata nyan bak masyarakat. Karena pakon? Na seugelintir ureueng sagai jak. Cuma hanya keulompok Mualimin sagai nyang jak. Cuma harapan uroe nyoe, perwakilan daripada rakyat Aceh untuk tasampaikan tentang hal nyoe, 'et na tanggong jaweueb peukara MoU nyoe. Lagèe Bang Akmal peugah, 2027, Nyoe ka habéh peukara MoU nyoe. Peu kheueh singoh watée habéh nyoe na salah rakyat dilakée merdeka, dikheun merdeka, dilakée pisah droe deungon NKRI? Singoh bék lam TikTok, singoh rakyat berbicara meunoe. Lôn daripada dijajah lé Indonesia nyoe, lôn kulakée pisah deungon NKRI nyoe. Singoh takheun lé geutanyoe nyang bahwa peue jak peugah merdeka lam TikTok, peue prang tabi-tabi lam TikTok, peue kheueh hak wajar di ureuëng bansa Aceh jipeugah merdeka, hak nyang wajar karena pakon keadilan gohlom na 18 thon dalam perdamaian MoU Helsinki nyoe. Maka uroe nyoe payah tatanyong ilée bak Malik Mahmud, na ka pertanggungjawaban tentang MoU nyoe? Peu kheueh memang nyoe cuma hanya kolindon-kolindon tentang bendera hasil 70 memang ék noe mantong, peu kheueh na ataupun hana lé, beugeupeutrang bak bansa Aceh. Menurut lôn lagée nyan, jika memang nyoe geupeutrang, tanyoe koalisi antara rakyat Aceh dengan GAM bersatu untuk peugah people power keudéh u Banda Aceh. Bak lôn lagée nyan lé leupah meunyoe memang cit demi pendapat bak droeneuh nyang laén-laén. Terima kasih. Bak Damak aju, Damak aju, Damak. Hai, teubeutôi droe, ya, kutamah lôn meunoe. Nyan jeuet tapeukuat, teutapi uroe nyoe watée taneuk peugah ateueh nama rakyat, watée ka maté, treuk ka meughilhô rakyat lom. Kon nyoe nyang teudi that. Nyoe kiban cara beujeuet tapeugah. Cara nyoe mita cara beujeuet tapeugah kiban cara, ma. Ban bék mudah atas nama ka rakyat meunyoe hana maté. Salah rakyat, watée ka maté pih meughilhô rakyat ban. Jadi uroe nyoe kiban cara tamita jalan keuluar nyoe mantong ban. Lôn peugah lé droe saboh mandum lôn setuju that. Ban. Peue item rakyat? Sabab meunyoe GAM meunoe hanjeuet, meunoe meunyoe GAM hanjeuet tajih, lôn hanjeuet lôn bijéh sabab lôn kon GAM. Nah, sabab GAM nyan kon institusi harôh peugah lé GAM ban. Sabab meunyoe uroe nyoe neuba GAM ngon rakyat, sabab uroe nyoe na ureuëng ka kritik, na ureuëng tham ka. Ban GAM ka lé ata rakyat dipeugah ban. Jadi watée that neupeugah GAM meusaho ngon rakyat, jadi cara neupeusaho nyoe kiban. Sabab meunoe, watée ka susah peureulée keu rakyat, watée ka maté ghilhô rakyat ban. Uroe nyoe lôn sibagai rakyat, lôn neuk tanyong. Ban jeuet neuba atas nama rakyat, setuju. Dan tatanyong bak rakyat geutem. Teutapi watée ka maté treuk peue meughilhô rakyat lom. Kiban. Nah, nyan jeuet jaweueb bacut keu Panglima. Laén hai pendapat, nyan jeuet bi pendapat bacut Panglima, dia keuban Nabi. Silakan Abu Salam. Kiban pulo, madu lôn lom, siap. Siap gerak lé beuh. Putra jaweueb lom, putra jaweueb lom. Kiban Malek. Hari ni nyang lé polem na nyoe keu. Nyan ban, oh watée neuék peureulée keu rakyat, oh watée meunang pun na program lé rakyat. Nyan lagée jaweueb keu nyan. Hana kudoh sama hana teujadi lom dan lôn kon kuék keunan, nyoe lôn ék jaweueb baju, nyoe gob ék kan hanjeuet kujaweueb. Lhok até manusia, bang. Lhok até manusia nyoe hai dalok. Meunyoe laôt dalok tapi ék kuko. Apa yang belum terjadi itu tidak bisa diandai-andai. Deungoe lé kupeugah, deungoe lé kupeugah. Dia tidak, iji watée na kandidat presiden sa dua lé nyoe na juru bicara, na ureuëng berpihak. Meunyoe PDIP na pian na putupulu. Lôn juru bicara teuma lôn, lôn kan juru bicara. Ureuëng berpihak, deungoe lé kupeugah. Droeneuh apapun cerita, SK untuk berpihak kepada penguasa yang na di Aceh uroe nyoe secara garéh keumando GAM. Dalam konstitusi Indonesia nyoe, meunyoe BIN tugas jih peue, Bais tugas jih peue, ka? Nah kan, hanya pegawai negeri tugas jih peue, menteri penerangan tugas jih peue. Jadi hana mandum jak cok lé jih, lé ureuëng nyan. Terus bak ata lagèe nyang jawab lé Menteri Penerangan. Kan. Bunoe nyang deungoe lé aku peugah. Berbicara nyoe teumayang keu, di poleng teumayang berbicara musoh nyoe. Oh watèe taneuék peureulèe keu rakyat. Oh masih peureulèe rakyat. Jadi droeneuh uroe nyoe ibarat kodam. Mualem di barat panglima tertinggi. Ha, jadi uroe nyoe kan wajar kodam bisa menjawab bacut. Meunoe, kudaya sigoe kubalek lom. Oke. Droeneuh watèe neurhak keunan MOU hana selesai, kiban neupeulaku keu rakyat watèe nyan? Lé neucok péng polem. Na gét neupeugah keu rakyat? Kan gét neupeugah keu rakyat. DPR ijih na jatah na komisi. Mantan DPR bukon? Mantan DPR bukon droeneuh? Lôn mantan DPR kan mantan. Bak droe keudroe neutanyong, bèk bak lôn, lôn kon mantan DPR. Bèk sia-sia polem meujok péng bak droeneuh awai. Neutanyong, nyoe berbicara keuneuk deungoe kan ilôn posisi DPR. DPR secara kapasitas lôn ka lheueh kupeubuet. Ipakat rapat, peugah pernyataan, kirim keu DPRA bahwa lagèe nyoe, lagèe nyoe. Jadi DPRA deh nyang jih. Karena DPRK nyoe adalah bertanggung jawab keu DPRA. Ka. Ka. Berarti kan droeneuh bèk muphom tentang DPR. Ikamoe hantom meuék bak DPR, padahai na muphom. Ilôn muphom meunoe meusti tugaih lôn peue uroe nyoe. Nyoe Abu Salam kan dan tanyong, maka kujok nomor. Baru kupeugah haba likot tentang tugaih lôn peue. Nyan baru meusaneut. Gura-gura ka ban tabe-tabe dawa-dawa. Kan dawa ada nyang nyan keu laén, polem. Ya Allah, ilôn ka tahu beuna ilôn hana kutu'oh hai Bang Alex. Bahasa Aceh beuh, lôn hana kutu'oh karena nyang gohlom terjadi ateueh diri lôn dan gohlom terjadi.